laittanut. Vetä nyt sitkin. Rahulikult, rahulikult. Joo. Näkin. Nyt keira teist pidi väntä. Rahulikult. Niin. Tahat veel puurida? Ei. Nägid, oskad auku puurida. Vaata. No, proovi veel korra. Ära kiiresti lahti lase. Tal on vedru. Kas ma? Mina. Nii. Nüüd said esimene olla, eks ole? Aga mis nüüd tee? Nüüd ootad natuke. Ma pean teistu poistel vaatama. Parem puuri tööle. Hoia siit niimoodi kinni. Voh, siia sedasi. Ja nüüd ma aitan sul puurida ka seda. Ma puuri tööle. Voh, tuleb ilusti tuleb. Võta järgmisest. Oh. Tal on vedru, ta laseb selle vedruga üles. Kas sa Ja nüüd ära äkki lahti lase. Nüüd rahulikult üles. Oh. Vaata, kui puur sealt välja tuleb. Nüüd ma aitan. Nüüd võta sellest järgmisest kinni, lase jälle üles. Nii, tahad veel puurida? Ei. Ei taha. Vaatake. Jah, lego tükki. Näita, on lego tükk. On nik. Paneme karbi sisse. Vaata, mis ta tegi. See on metalli laastu leidis niisuguse. Ma puurisin auku. Ma sain ka. Puurisid auku. Proovime algul, et tööle ei pane. Tõmba alla pool. Tõmba. Näe, tuleb. Ilusti tuleb. Saad puurida. Nüüd peab teise võtma. Seda aitan mina. Paneme nüüd tööle, siis saame kohe augu puurida. Aga hoia kinni. Muidu läheb ära. Võta niimoodi siit kinni. Ära näppusid väga ligidale pane, aga niimoodi on täiesti tubli. Väga tubli. Nägi. Aha, tubli. Tee mitu auku. Veel ei läinud läbi. Veel ei läinud läbi. Tõmba rohkem enda poole. Näe, nüüd läks läbi. Ma aitan. Vot nii. No tublid mehed.